Aytma d yessma iɛizzen, ssalamu ɛlikum. Semḥem yak xmi awem-qqareɣ aytma d yessma iɛizzen, qqareɣ-t s twuri-inu, ǧbu itawit-d uqmum. Ntarḥab zzay-wem ɣa ijj n vidéo jdid zi lbernamej-nneɣ Tifawin, x lqanat-nneɣ Rif Max. Ɛad wa temrijt ca, iwa mermi k-id ma nfaḥ ra neḥḍa kura-nnem. Ɛawed iwa ebbi ca, iwa wa teqqnit ca, wa teqqnit ca. Xaṭi iwa ebbi ncar. D yina d awar-nni tesra aṭṭas tḥenjiɛt xmi takwaẓ jih n remraj. Maca xmi tɣima matalan nik temɣarin, niɣ xmi tri twaɛed ɣa ca n lmunasaba, ad taf tesra i wawar-a kur twara tesra-yas, kur twara. Awar-nni neccin tban-aneɣ x barra wa d-as-nwar d ijj n ḥajet. Maca taḥenjiɛt-nni ɣa daxel-nnes, xmi tesra kur twara tesra i wawar-nni, kur twara tɛawed-as i wawar-nni, u tɣezza di tmeddukar-nnes i zzan tmercent, tɣezza tinni tuɣa tessen zi familya-nnes i zzan tmercent, mani nni takwaẓ ijj n rec ɣa daxel-nnes, ijj n prise, i tuqaɛet ijj n prise, ijj n ẓẓiya di nnefs-nnes. Min ɣa texdem, ad taf trent ad teɛzu dɣiya mermi ɣa tekmin ggint tmeddukar-nnes, niɣ dɣiya mermi ɣa mercent tin nneɣni. Teqqar-as qa mara ɛeṭṭareɣ cwayt, imken ad taf d iɛdu-ya jjihet n remraj, ad taf ṣafi wa tettceɣ ca, teqqim x wammud-nni terfed. Niɣ tɣezza ɣa lwalidin-nnes, teqqar-as imken ggix-asen ddqer. Niɣ lwalidin-nnes ixef-nsen, taf ɣezzan ɣa wawar n yiwdan. Taf qqaren-as imken iččiten xmi ra wa temrij, min ɣa inin iwdan, min ɣa ggen, ad taf ca n nnas, niɣ sbiya n nnas, ca n tneqqiḍin i ičči-s, niɣ i yessi-s, nitni wa kis-rin ca, maca taḥenjiɛt-nni takkeḍ-as-d manayenni. I takkeḍ-as-d mi d-as-tesbeyyen amenni, takkeḍ-as. Li'anna din ijj n lluɣa qqaren-as luɣat ljasad. Mazal in ca Llah xas nessiwel di ca n vidéo. I takkeḍ-as di tḥenjiɛt-nni, taḥenjiɛt-nni min ɣa texdem, niɣ lwalidin ɛawed min ɣa xedmen s kulci, ɣa d-isqaqeb ca n ijj n twara tamezwarut, yus-d ad ixḍeb, ad imrej. Waǧbu bac ad seqsan lmasail i yeǧǧan muhimmin, ad seqsan x ddin-nnes, ad seqsan x ttaɛamul-nnes, wac linsan-nni qad bilmes'uliya n zzawaj, ma izemmar ad icti, matalan, qad x lmes'uliya n zzawaj, li'anna zzawaj ǧbu d ijj n lmerḥala tameẓyant, war kis tɛic lḥayat-nnes tekmer. Ɣa ẓan mamec teǧǧa nnefsiya, ma yetkeyyaf, ma lla, ma isekkar, ma yeffeɣ abrid, ma, timesrayin i yeǧǧan iwwi ad ḍarrent yessi-s, niɣ iǧǧi-s, ɣa zzat. Idan, min ɣa xedmen, ṣafi, dɣiya qebbren, mra mejḍem, niɣ mra ma tseqsan, mra walu. Li'anna ṣafi, qqaren-as, madam yus-d, qa ccin mara yuya xwan tussix, mra mi dɣiya s waɛyaz nneɣni, ɛawed ad nemrec dɣiya, ṣafi. Ṣafi, taḥenjiɛt-nni deg wurrar-nnes, ṭawweɛ ɣer taddart-nnes. Char, chrayen, ɛam, ɛam u neṣṣ, ɛamayen, cwayt cwayt tban-d ca n tmesrayin, tuɣa wa tent-twiri ca qber ma deg nura, qber ma temrec i uɛyaz-nni. Ṣafi, taf aɛyaz-nni ijj n insan nneɣni, itkaɛfas xas, itekkar s baba-s d yemma-s, lmuhim, ijj n ttaɛamul wa dayes min ɣa teɣzar. Taḥenjiɛt-nni, manayenni imɣar dayes, lmuhim, ijj n tɛic, normal tɛic di ijj n lḥayat tabarcant. Min ɣa texdem, ad taf ɣas tnayen n ibriden. Ya imma ad tsiɣi i uɛyaz-nni amenni, ad teṣbar i kulci, ad tarɣ awar-nnes, ḥma ad taf u xas ssiwren di lmujtamaɛ, as-qqaren qa tṭelleq niɣ ca n ḥajet, niɣ ad taweḍ ɣer ṭṭalaq. Neccin neftarḍ matalan nessiwer x nnuqṭa wis tnayen, xas i nɛezzu ad nessiwer nhar-a di vidéo-ya wanita. Ṭṭalaq. Waxxa aṣlan, nnisba niɣ ṭṭalaq, l'aɣlabiya d iryazen i iṭellaqen i temɣarin-nsen, ṣafi qqar-as qa nec, iryazen i izeɛmen ṭṭellaqen i temɣarin-nsen. Neccin neftarḍ taḥenjiɛt-a ra nettat tixḍa abrid n ṭṭalaq. Ṭṭalaq qqaren-as أبغض الحلال عند الله. Ṭṭalaq d win i yeǧǧan d lḥalal itsemma ameggaru i tzemmar ad tegged, li'anna din timesrayin nneɣni i tzemmar ad as-tɛedred remrac-nni mra ma taweḍ ɣer ṭṭalaq. Maca din ca n tmesrayin ca imuren takkeḍ bnadem ɣa ijj n ubrid ibelleɛ, wa din bu lḥiwar, wa din bu ttafahum, wa din ṣafi tessen ixef-nnes illa ad yaweḍ ɣer tmesrayin tiɛeffanin aṭas, iwwi ad yaweḍ ɣer leḥram, ad yečč ca n ḥajet n leḥram, niɣ ad yaweḍ ɣer ca n ḥajet ad yeffeɣ abrid, niɣ ad izna, niɣ ad yawi lfawaḥic timeqqranin. Sidi Ṛebbi lɛalamin yuca-x ccreɛ-nni n ṭṭalaq d ijj n lḥell, mara wa ɣak bu ca n lḥell nneɣni ad tegged. D wenni lḥell ameggaru i tzemmar ad s-tawḍeḍ. Maca danita nnuqṭa-ya n ṭṭalaq, aytma d yessma, teǧǧem dayes temɣart ktar zi min teǧǧem dayes aryaz. Ɣanex aryaz d temɣart mṭellaqen. Aryaz iṭelleq, tamɣart tṭelleq. Idan min ɣa nexdem, aryaz iṭelleq. Maɛlic, nihani, aryaz wac bu lmuckil, xa nessiwer x temɣart. Tamɣart wa, tamɣart mamec temsa, mamec temsa tṭelleq. Idan ca n ḥajet, mamec temsa tṭelleq. Tamɣart tṭelleq, oui, oui, ṣaf, ṣaf, sbedd, ṣṣur ca. Azu tawit tamɣart tṭelleq. La, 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 min txeṣṣ texdem ci. Aryaz yarzu ad imrec, maca iṭelleq. Iwa min dayes, ṭṭalaq ḥalal, Sidi Ṛebbi lɛalamin icerreɛ ṭṭalaq, ṭṭalaq la mliḥ. Tamɣart tṭelleq. La, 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 tamɣart tṭelleq, oui, oui, oui. Ad tɛad tsif tamɣart tṭelleq. La, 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 min texdem tamɣart? Iwa aryaz wa tessin ca min ixdem? Ixeṣṣ-ax ad niri waqiɛiyin, aytma d yessma, g ixef-nneɣ. Lmewḍuɛ n ṭṭalaq, ssiwrex xas mayemmi ijj n weččma-tneɣ tettaṣel akidi ɣer lqanat-nneɣ Rif Max. Tessiwer x ijj n lmewḍuɛ, umi ɣa xzareɣ ufiɣ zeɛma ṣaraḥatan lmujtamaɛ-nneɣ ca imuren, niɣ wa ǧǧi bu ca imuren, aṭas n tmesrayin nɣarreq daysent, walakin wa nessin ma ysent-id-nkecti. Li'anna la ddin, wa ǧǧint di ddin, wa ǧǧint di ccreɛ, wa ǧǧint di lqanun, wa ǧǧint ra di linsaniya, wa days ǧǧint. Taḥenjiɛt-a tanita tɛawed-ayi ijj n lqiṣṣa tuqeɛ akides. Nettat, mec d awen-nniɣ, tṭelleq. Tṭelleq, tuɣa tɛic ict n lma'sat ag waryaz-nnes. Lmuhim, ɛicen aṭṭas jar-asen, wa msefhamen ca, tuɣa wwḍen ɣar ca n, lmuhim, wwḍen ɣar ijj n ubrid, mec nnix, ibelleɛ. Ṣafi, kan ggin lmuḥawalat aṭṭas bac ad ddan igut waya uya. Ufin wwḍen ɣar ijj n ubrid ibelleɛ, ṣafi, min ɣa xedmen, wwḍen ɣar nnuqṭa-nni أبغض الحلال عند الله الطلاق. Ṣafi, mṭellaqen, kur ijj ixdem ccɣel-nnes, kur ijj itbeɛ abrid-nnes. Ṣafi, taḥenjiɛt danita, mec dawem nnix, tɛic deg Urupa, txeddem ccɣel-nnes, txeddem rxedmet-nnes, tarewweḥ-d, mec neqqar neccin, daxla suq rasa. Ṣafi, men beɛd tuɣa din ijjen ixeddem akid-s, issen-itt illa tṭelleq. Lmuhim, yufa leɛqel-nnes f cckel, usin-d ig d waya uya, msefhamen, ssiwren, ɛawed ssiwren. Ijmeɛ yerẓem-as lmewḍuɛ, inna-as: Ɛafak, mara texsed, qa tban-d ijj n insana deg ubrid, arzux, mara texsed, arzux ad asex xac-m xeḍbex x lwalidin. Aḥenjiɛ-nni tenna-as, tenna-as: Wa iri ijj muckil. Tenna-as: Merḥba bik. Ṣafi, aḥenjiɛ-nni iruḥ igga lwajibat-nnes, iruḥ ɣer lwalidin-nnes tamezwart, issiwer akid-sen. Lwalidin-nnes netta, ɛaqeb wa ruḥen ca ɣer lwalidin-nnes n tḥenjiɛt-nni, iruḥ isteqsa lwalidin-nnes, as-yenna: A weddi, qa tɛerrfex ijj n tḥenjiɛt, qa arzux ad tzewweǧ. Ṣafi, iruḥ isteqsa lwalidin-nnes, inna-as: Ha lli kayen, ha lli kayen, ijj n tḥenjiɛt, teɛjeb-ayi, ad txeddem akid-neɣ, arzux akid traḥem ad nexḍeb x lwalidin-nnes. Netta lwalidin-nnes ferḥen, kulci igga mliḥ, ɛadi. Lmuhim, bdan tseqsan-t lwalidin-nnes n ssiyed-nni, n waryaz-nni, bdan tseqsan-t mec tga tḥenjiɛt-a, manis nettat, ammu. Lmuhim, kulci iɛawed-asen-t ɛadi, kulci igga mliḥ. Maca, inna-asen qa taḥenjiɛt-a tṭelleq. Ɣa netta inna-asen qa taḥenjiɛt-a tṭelleq, ṣafi, sbedd, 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 min texsed ad txedmed ammu, xseɣ ad tessifed taḥenjiɛt tṭelleq, tmerced ag ijj n tḥenjiɛt tṭelleq. Min texsed ad txedmed ammu? Lmuhim, yebda yetḥawal cwiya cwiya, tani yesseqneɛ, la, qa wa din bu lmuckil, qa necc tfekkarex xzarex taḥenjiɛt leɛqel-nnes, madam leɛqel-nnes yus-d kidi, ca n ḥaja nneɣni wa ɣari kis bu lmuckil. Lwalidin-nnes nnan-as: La, la, la. Manaya ssufeɣ-it zi leɛqel-nnec. Ɛemmas wa tfekkar illa neccin ad neqber mmi-tneɣ ad yawi icten tṭelleq. Hada ttefkir mamec igga. Rxuqaɛ danita, yemken as-nini hadi, hadi, waxxa. Rxuqaɛ nnas ɣar ijj n nnuqṭa nneɣni, wa t-nessin ca ɛad, nix wa dawem t-id-sbeynex ca ɛad. Aryaz-a wanita, ura netta iṭelleq. Ura netta tuɣa imerrec iṭelleq. Walakin lwalidin-nnes wa xzaren ca illa qa mmi-tsen ura netta tuɣa imerrec iṭelleq. La xzaren ɣar tḥenjiɛt-nni, xzaren ɣas ɣar nettat waha. Qa tuɣa tmerrec tṭelleq. La, qa ɛib, qa ad ssiwren iwdan, qa dini, qa ammu, qa aɣ-tfeḍḥed jar iwdan, qa da, qa cek d ameẓyan ɛad, qa tawid taḥenjiɛt i texsed cek, ama di mi ɣa tawid icten tṭelleq. Bac texzar nneḍra n lmujtamaɛ, mec nneẓẓar ɣar temɣart. Xu aryaz, qa tbu, tuz-d temɣart-nni, tefreḍ xas ixef-nnes s uɣir, nix tegga-d ca n ḥajet ixef s uɣir ad tawid, la. Nnan yid-sen, ssiwren ig d waya uya, usin-d ig d waya uya, mtafqen ssnen ig d waya uya, wa din ura d ijj n lmuckil. Rxu lwalidin qqaren-ac la, qa maɛlik, ḥetta tuɣa din ca n ḥajet itsemma as-nini wah, walakin ɣir qa ɣa tenna-asen qa tṭelleq, ṣafi, sbedd, wa kis qqimen, kis ssiwren, ad xzaren mec tga, la, madam tṭelleq, ṣafi. Rxu iwdan-a i iqqaren qa tamɣart iṭellqen, la, nix tamɣart iṭellqen kessin xas ca n nneḍra wa teḥri. Rxu nitni s ixef-nsen, wa ḍemnen ixef-nsen illa učma-tsen, nix yessi-tsen, nix tayyawt-nsen, nix icten zi familya-nsen tɛizz xasen, nix icten tqarreb ɣasen, tiwecca wa teṭelliq ca. Ttun ixef-nsen illa ddunya d ddura, ca n nhar ad yaẓ ddura-nsen nitni, لأنه كيفما تدين تدان, min ɣa teggid ad ac-itwaxreq. Xu nneḍra-yi nkessi x temɣart iṭellqen. Nneḍra qa tɣax tsemma complet, teɛder, tsegged, nessa tafi direct ɣer leɛqel. Tamɣart tṭelleq, idan lmuckil di temɣart. Aq tɣax zi rebda di lmujtamaɛ. Tettum illa qa din aṭas n yeryazen ra nitni xsen wa ntiri ca ad ntfekkar deg ixef-nneɣ waha. Nix ca n ijj as-yini lla wanita qa iddafaɛ x temɣart, ddafaɛ x temɣart, li'anna tamɣart-nni dayes yemma, dayes učma, dayes iǧǧi. Ixeṣṣ-aɣ marra ndafeɛ x temɣarin. Ixeṣṣ wa ntiri ca ḍalimin, ixeṣṣ wa nḍeǧǧem ḥedd. Mara twarid rɛib dayi, ini-ayi-t, wa din ura d ijj lmuckil. Mara twarix rɛib dayek, ad ac-t-inix. Mara twarix rɛib di mmi, ad ac-inix qa rɛib di mmi. Wa ǧbu, la rɛib di lbarani. Rɛib di lbarani, lbarani dayes rɛib. Nix tamɣart-in dayes rɛib, ḥit teggja-yi. Maca mɛel tamɣart-nni mɛel tuɣa d iǧǧi, mɛel tuɣa d iǧǧi ncir lla. Waxxa dayes rɛib, lla, lla, qa taṣebḥant. Iri ɛzuɣ-as-d 160 000 ḥell. Iri ɛzuɣ-as-d 160 000 sabab i zi c-ɣa-inix lla, qa maɛlic, qa tuɣa deg-i, qa deg-i. Walakin madam tamɣart-nni teggja-neɣ, tamɣart-nni wa teǧǧi ca-nneɣ, la, la, qa yemken das i yeǧǧa leɣlaṭ. La, qa tamɣart tṭelleq, ruḥ seqsa tamezwart, ɣza min tegg, ruḥ tebɛ-it, ruḥ egg-it. Xeṣṣ ad niri waqiɛiyin aytma d yessma. Ḥeqqan, nessawar x lmewḍuɛ n temɣarin, nessawar x lmewḍuɛ n temɣarin, li'anna lmewḍuɛ n temɣart dayes yemma, mec dawem nnix, učma, tayyawt-inu, dayes ḥenna, dayes timɣarin, qa ǧbu timɣarin usint-id zi lkawkab nneɣni. Mayemmu xeṣṣ nddafiɛ x temɣart? Ad ndafeɛ x rḥeqq. Wa ddifiɛ ra x temɣart ra x waryaz, ad ndafeɛ x rḥeqq. Xu wac manaya d rḥeqq, aytma d yessma? Wa fekkart kidi ɣas leɛqel-nwen. Wac manaya d rḥeqq? Tamɣart tṭelleq, ixeṣṣ-aɣ ad tt-necc, ad s-nuc aqerṭas mliḥ. Aryaz iṭelleq, non, non, maɛlic, aryaz d aryaz, wa dayes muckil. Aryaz qa ad imerc. Yenɣa-ten. Cek tɛeggbeḍ x min kis-yuqan, tɛeggbeḍ x man ssabab i zi tṭelleq, twaḥḍaḍ kids, nix dɣya neccin ɣanex ij n nneḍra dɣya, ṣafi, nsejjel-it, kasiṭa-nni nsejjel-it. Dɣya neqqar-as tamɣart i yeǧǧa d lmuckil. Din ij n ḥajet nneɣni, aytma d yessma, ḥma ad nefhem. Neccin di lmujtamaɛ-nnex, ɣanex lǧism ɛerramt. Tamɣart ntwara dis ɛerramt, wa dis ntwari bu ca n ḥajet nneɣni. D wa i x-yejjin refda d ddali, aqa-x refda s waddal, liannahu tamɣart ntwara dis illa ɛerramt. Ɛerramt nettwa. D mani zi nwezzen tamɣart dis ɛerramt. Lidalik tamɣart min nesra qa tamɣart temmerrec teṭelleq, min daɣ-d-itasen ɣer leɛqel? Tamɣart-a mesteɛmla, tamɣart-a xmi d ca n la ferraille, ṣafi, twaɣ-as aryaz i neḍra lḥayawaniya, tani taqqan-as neḍra ḥayawaniya. U l'aɣlabiya inni meččen x lǧism x ɛerramt waha, dinni ɣa tafen ɣasen lmacakil timeqqranin di remrac-nsen. Mayemmi? Liannahu nhar umi yexḍa tamɣart-nni bac ad imrec, ifekka illa di lǧism-nnes, itbeɛ illa x lǧism-nnes wa, x ɛerramt-nnes wa. Wa yesteqsi ca x leɛqel, x tiwecca, wac qa kɛad ij iḥenjiɛen iɣza, tamɣart wac capable bac ad tiri, wac mesteɛedda ḥma tɛebba tarwa-nnes x lminhajiya ṣṣaḥiḥa, x ubrid n Sidi Ṛebbi lɛalamin, x tterbiya, terbiya ṣaliḥa, bac ad tezg ij n ddurriya ṣaliḥa. La, neccin nɣezza ɣir lǧism, ananiyin, tfekka illa deg ixef-nnex wa. Xaza x lǧism, yeɛjeb-ayi lǧism, ṣafi, d wenni netta. Lidalik aytma d yessma, nnuqṭa-ya tanita, mazal xas nessiwer ɛad, mazal xas neg vidéo nneɣni, nnuqṭa muhimma aṭas. Tamɣart tṭelleq, am waryaz iṭelleqen. Mamec ntwara aryaz-nni iṭelleqen, amenni ɣa ntwara tamɣart-nni tṭelleq. U ɛemmas wa ḥkes ca n lḥukm musbaq, ad tci ca n lḥukm x ca n temɣart nix ca n waryaz mec ma ig, ca n linsan mec ma ig, xas tci ca n lḥukm, la qa yemken netta i iɣelṭen, la qa yemken nettat ssbab, qa tamɣart yemken nettat ssbab armi ṭellqen. Cek teḥḍar kis-sen waḥed ca. Sidi Ṛebbi lɛalamin inna-x: واجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Twayed winat-nni tegged amenni, qa yemken d win, qa yemken ḍḍenn i tegged amenni qa d litm, ij n litm d ameqqran, acki qqar-as maɛlic. Ḥajet mara wa teẓrid s tiṭṭawin-nec, wa dis teḥḍar cek, wa s-qqar ca, wa qqar ula d ij n ḥajet. قل خيرا أو اصمت. Ini ij n ḥajet taṣebḥant, nix mara wa tzemmar ṣafi sqa. Wa zux ad iniɣ i yiwdan-a i itbeddan di remrac n ij n tnayen usin-d d waya waya, biḥukm annaha ḥeqqa qa temrec tṭelleq, yemken da tig-ǧǧa lɣalaṭ kda. Azux umi iniɣ, mani qa mara neccin d imsermen nican, mani qa wa yeǧǧi ca di lislam, ruḥ azum dayes, ruḥ seqsam dayes mani ma texsem. Qa wa ǧǧi ɣa, ḥaca ma tiri di ddin-nnex. Idan aytma d yessma, ixṣa nɛawed nɣaber cwiya lafkar-nni ɣax iqdimen, ixṣa nsellaq rebɛa n twertin deg ca n tmesrayin, iwwi da xasent ndem aṭas ɣer zdat. Qa taḥenjiɛt umi tbeddemt deg ubrid, ṣafi tuzzrem xas biḥukm anna ṣafi tṭelleq, idan ṣafi ma ṣalḥac, ucca fa ucca, yemken xas iɣleb cciṭan, nix ad tekcem ubrid d aɛfan, tiṭ wa tarzu lḥalal-nnes, am nettat am ay waḥed. Anta tarzu tɛic lḥayat-nnes, anta tarzu, min ḥeqqha. Wa ǧu ṣafi yemken remrac-nni tuɣa deg iqber, wala d ijmaɛ deg xas, yemken tuɣa tɛic ij n lɛadab deg waryaz-nnes, yemken d aryaz-nnes i yeffɣen abrid, yemken d aryaz-nnes tufit wa yettẓiṭ ci, nix tufit yeffeɣ abrid, tṭelleq, min ḥeqqha nix wa ǧu min ḥeqqha? Min ḥeqqha aytma d yessma. Tiwecca fa ucca mara teffeɣ abrid, xas ad fekkar mliḥ, ilaq ad tajaret ddura. Taḥenjiɛt-nni mara teffeɣ abrid, ssbab annahu mi tazgginina, nix teffeɣ acu ubrid d aɛfan, Sidi Ṛebbi lɛalamin qa kulci itwara-ten, u kulci ad iɛqeb ɣer bab-nnes. Rkas-nni zi tesswed, rkas-nni zi uci iḥedda ad isu, ɣa k-d-iɛqeb racka zi tesswed. U ssitimx aytma d yessma mara iɛjeb-awen vidéo, ad tpartajim bac iwdan ad fehmen nnuqṭa-ya tanita. U mara ɛad ur kix ctarkem ca di lqanat-nnex, ctarket akinex, tklikim x ljaras-nni bac kur twara ad awen-d-tadef ljadid-nnex. U tqadiɣ-ken waṭas, u ssalamu ɛalaykum.